Iteka n'umunezero ntangere vyo gusubira kubana namwe banywanyi mukurikira ibiganiro n'amakuru tubagezaho iminsi yose kuri imbonesha kure ya Hejuru TV. Uyu n'umwanya w'amakuru agezweho twabateguriye, turi ku mugoroba kuri uyu wa gatatu, turi ku itariki 8. Aho muri hose turabahaye kaze ntimucikwe, aho tugiye kubagezaho amakuru menshi arabana n'umutekano w'igihugu c'u Burundi, politike, imigenderanire y'u Burundi n'amakungu hamwe n'ibindi vyinshi bigiye bitandukanye biriko biravugwa cane mu ntwaro. Reka turamutse mwe mudukurikiye muri mu bice bitandukanye imbere mu Burundi, mwe mudukurikira muri mu ntara no mu bisagara, mwese turabahaye kaze. Abadukurikira bari ku bihugu bitandukanye bihana imbibe no Burundi, namwe turabahaye kaze. Bari mu bice bitandukanye ku migabane ya kure, mwese turabakengurukiye cane kandi turabahaye kaze, dore ko mudahwema kudukurikira. Bob Rugurika ku munsi w'ejo niwe ku rubuga rwa Twitter yanditse agira ati: basirikare namwe bapolisi bacu, umwaka mwiza. Murazi ko abarundi bose tubakunda kandi tububaha. Nivyo CNDD-FDD yarazanye umuvumo ku gihugu cacu, ariko uwo muvumo nimwe mwawuhagaritse. Birababaje kubona ingene muri ko mupfira muri Kongo, abapfuye ntibafubanwe iteka bakaribwa n'ibisiga. Iyi foto y'umwana w'igihugu yafashwe mpiri Masisi irateye ikigongwe, yerekana isura u Burundi bufise mu karere n'ingene kera inzego zacu zari zubashwe. Uwundi nawe avuga rumwe na Bob Rugurika, ubwo ni Pacifique Nahazwe, nawe ku rubuga rwa Facebook akaba yanditse agira ati: iyi foto yaraye imbabaje cane. Umusirikare w'u Burundi yoba yafatiwe mpiri muri Masisi muri Nord Kivu mu gihugu ca Republika Iharanira Rusangi ya Kongo. Zimwe mu mbuga z'abakongomani zivuga ko uyo yafashwe n'abanyagihugu ahitwa Kamatare. Uburyo yafashwemwo rero ku munsi w'ejo ico gihe ntibwari buratomoka neza. Bamwe rero bandika ko yari ku rugamba mu mafoto ariko arahunga, bandi bakandika ko yafashwe ariko harondera ibyo afungurwa, ngo muravye mu maso biraboneka ko yoba yarakubiswe n'abanyagihugu bamufashe. Mu nkuru iheruka rero hari inkuru nyinshi twanabagejeje ngaha kuri Hejuru TV yavuga ko abasirikare bavuga ko bamaze amezi 7 badahembwa. Ntibizwe neza ko ari inzara yoba iriko iratuma habaho ibintu nk'ibi. Amaze gufatwa ni benshi rero, ariko leta y'u Burundi ntibanezwe. Tugiye kubirabira hamwe tubabwire amakuru yuzuye kuri uwo yagaragaye mu masanamu yafashwe. Amazina yiwe ni Caporal Chef Rwamigabo Leo, benshi bamuzi kuri tazirano rya Redisi, akaba avuga ku mutumba wa Munyika, zone Kayero, komine Mpinga Kayove, ni mu ntara ya Rutana. N'urugo rwiwe aho ruri turaza kurubabwira, nuko yafashwe vyose. Ayo makuru niyo twabatohoreje tugiye kubashikiriza. Mu ngingo ya mbere nivyo tuza kugarukako, gusa mu ngingo ya kabiri turaza kugaruka ku ntwaro mu gihugu c'u Burundi. Turaza kugaruka ku mushikiranganji Dieudonné Dukundane, akaba rero ari umushikiranganji mu vyo yari ajejwe harimwo amatungo y'igihugu, ariko abantu benshi bari baramushimye, none ubu ariko baramugaya. Turaza kubigarukako. Imbonerakure busonero zerekanye inguvu imbere y'abatavuga rumwe n'ubutegetsi, navyo turaza kubigarukako. Fyonda kuri subscribe canke sabone niba utari wafyondako, wibuke no kubisangiza bagenzi bawe kugira badacikwa. Turabahaye kaze. Twababwiye tubibanyuriramwo ku mpande zose, abakumbuga ngurukana bumenyi no bimenyesha makuru hariko haragarukwa byinshi ku isanamu y'umusirikare w'u Burundi. Amazina yo ni Caporal Chef Rwamigabo Leo. Nta muco uhari munini cane, ariko imbuga zimwe z'abegereye M23 bavuga ko yafashwe n'abanyagihugu, izindi zikavuga ko yafashwe mpiri ku rugamba. Ciza nuko abonetse akiri muzima. Kugeza ubu M23 rikaba yarafashe ikaberekana ari bazima. Caporal Chef Rwamigabo Leo akaba agiye kuba mu murwi y'abandi basoda b'u Burundi bafashwe mpiri n'uwo muhari. M23 ikabandanya gusaba kuvugana na leta y'u Burundi kugira itanga abasoda yafashe, yamara President Ndayishimiye we yari yihakanye abasoda bafashwe ngo n'abaroberi ba Red Tabara na kambaro kibara. Hari rero abibaza ko ari umwambaro w'igisirikare c'u Burundi. Tubabwire neza ko iyo sanamu muri ko murabona ubu ari umwambaro w'igisirikare c'u Burundi. Abasoda b'u Burundi muri Republika ya Demokarasi ya Kongo ubu bambaye gutyo, muri baka ko no mu ntango bari bambaye umwambaro w'igisoda ca Republika Iharanira Rusangi ya Kongo.
abantu benshi rero baravyiyamirije ku mbuga zigiye zitandukanye. Mu ntango z'umwaka wa 2024 abasirikare b'u Burundi bavuye bambikwa gutyo n'umwambaro udasa n'uw'abasoda b'u Burundi bambaye imbere mu gihugu nta n'ibendera ry'u Burundi babashirako. Tukaba rero tubandanye no kurondera yandi makuru y'uyu musirikare nka matrikire yiwe n'ingene yafashwe, uko ari abasirikare bafashwe na M23 basavye n'amashirahamwe y'agateka kazina muntu y'abarundi yoguma akurikirana ikibazo cabo. Tukazoguma rero tunabaza n'amakuru yabo tunayabagezeko. Kubihakana ntateka b'ibihugu. Iyi ngwano rero si y'abarundi. Abasoda b'u Burundi basanzwe ari intwara, ariko nta musoda agwana intambara atumva nk'ababanyi ba Repubulika Iharanira Intwaro Rusangi ya Kongo. Bari bakwiye kureka ivyo barimwo batazi, ariko kandi barakwiye no gufasha abakongomani kumvikana ngo ntidukwiriye gufasha uruhande rumwe kwica abakongomani. Niko Pacifique Ntazwe wewe ashikiriza. Kibaje rero gusumba n'ingene iyo Repubulika ya Demokarasi ya Kongo bitwa ko bagwanira itubaho umusoda wo mu Burundi. Abasoda b'abarundi bicwa nabi bakitwa abacangero. Bupfuye igihugu ntikimwunamira, uwufashwe aca yitwa umunyarwanda, uwufashwe n'abanyagihugu arakubitwa. Abategetsi b'u Burundi bo bafata abasoda ko ari urudandazwa rushasha bubuye rubaha amadolari menshi. Amafaranga ava muri urwo rudandazwa rero ntaja mu kigega ca leta, ntatanga n'ikori kandi ntahabwa bene kudandazwa. Abamaze gufatwa ni benshi, ariko leta y'u Burundi bo ntibanezwe kuko uyu yiyongereye ku bandi basirikare b'u Burundi bafashwe na M23 kuva muri Munyonyo 2023, Kigarama 2023 hamwe na Ntwarante 2024 na Rusama 2024. M23 asabye ko yovugana na leta y'u Burundi ingene yosubiza abasirikare bayo bafatiwe ku rugamba. Nisho ya President Ndayishimiye ateye isoni, akiziganza w'ingabo z'u Burundi akaba ari nawe azirungika muri Repubulika Iharanira Intwaro Rusangi ya Kongo, akongera akaba ari we amamiliyoni y'amadolari atangwa na Tshisekedi. Yishuye ko ari abafashwe ari abasoda b'u Burundi atari abasoda b'u Burundi kari abagwanyi bare detabara. Umuryango y'abasoda rero yarumiwe, abasoda barumiwe, abarundi bose baramaramaye. Abasoda b'u Burundi bakavuga ko badatahuriye intambara barimwo, aho n'igihugu bitwa ko bagiye kuganira kitegera kibaha iteka. Nta munsi n'umwe uzumva Repubulika ya Demokarasi ya Kongo yunamiye ingabo z'u Burundi zaguye mu rugamba. Abasoda ba Repubulika ya Intwaro Rusangi ya Kongo be n'abanyagihugu baho bwaba bafata ko abarundi ari abacangiro baje kubarira ko amadolari, ntibazi ko ayo mahera ari aya Ndayishimiye n'akarwi kiwe gatoya. Ku rugamba rero ni kenshi abasirikare b'u Burundi batanga urugamba bakisanga bakikojwe na M23, mu gihe baba bazi ngo basize FARDC ngo ibacungira inyuma y'ibikoho bikomeye. FARDC rero na wazalendo bakaba baca babatana urugamba bakaca biyirukira batababwiye. Abasoda b'u Burundi rero ntibumva n'impamvu baja kurwanya abana ba Repubulika Iharanira Rusangi ya Kongo bashaka gutaha iwabo. Ngo twebwe turaba banyi, iyo mu rugo rw'umubanyi habaye kutumvikana ntuja gufasha bamwe kurwanya bene wabo, ahubwo unyaruka kubumvikanisha gutyo ukababera umuzimyamuriro mwiza. None abasirikare b'u Burundi bazofatwa gutya nabi gushika ryari? Nico kibazo rero abantu baba bariko baribaza. Hari ayandi makuru ngo ukuntu yari yatanguye neza. Ivyo rero benshi babivuga ko hari umutama w'inararibonye ari mu ncabwenge za mbere z'u Burundi zize hanze yabaye umushikirangoma ku myaka ya za 60, bigeze kuganira nabo baravuga ati kuramba nukubona mu bintu byantangaje muri politike y'u Burundi, ntakinganya kubona ingene abantu beza bahinduka bibi. Nabonye benshi cyane batanguye ari intore baza kurangiza barabaye intozo. Nta kintu kibabaza nko kubona ico kintu. Ngiyo ndavye ibikorwa by'umushikiranganje Dieudonné Dukundane kenshi nibuka ayo majambo naho ntoyakoresha uko nyene. Niko Pacifique Ntazwe yandika. Uyu bushikiranganje yatanguye ari akarorero, yaje afise umwete udasanzwe, yari yaje ari udashaka kumva barabara rivugwamwo ibinogo, aho yumvise barabara ricitse rya yaca ahishikira gushika rikosorwe. Yaje akundwa cane no ku mbuga zigiye zitandukanye, yarashimwe cane ibikorwa vyiwe.
ivyo avuga rero birababaje cane. Ubu niwe mushikiranganje atanga amasoko atahiganwa ribaye mu buryo butangaje cane. Uza wumva ngo sosiyete kanaka ya naka yaraye isinya amasezerano yo kubaka amazu aha n'aha, isoko ry'amamiliyaridi, wabaza mu bushikiranganje atwara bakakubwira ko ayo masezerano yasinwe mw'ijoro abakozi bose batashe. Haca kabiri ukaza wumva ngo naka nyene ahawe irindi soko ry'akataraboneka nawe nyene atahiganwa ribaye. Usigara wibaza uti naka ni naka nyene canke inyuma ya naka hari abakomeye batavugwa. Amakuru rero ya bamwe mu nshuti za Dieudonné Dukundane bari muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika babonye umushikiranganje bazanira impapuro barasenya ko bafise isosiyete ihambaye yo kubakwa. Abo no muri ya nama iherutse y'abanyamitahe baraje Bujumbura ngo n'abanyamitahe bakomeye bimirije kuza kubaka ibikomeye mu Burundi. Bamwe muri bo rero baratemberejwe mu bibanza ngo bazubaka, wabatumiye, wabakiriye, wabareka iyo bazubaka niwe nyene yari nyiri sosiyete. Hari ivyadutse rero ubu naho vyo kunyaga amaparisera y'abantu, ni umugambi muremure ugiye gutekeza imiryango myinshi. Mu minsi iheze rero hari abahora bahamagarwa ku matelefone bagategekwa kugurishwa ivyabo. Abenshi rero bavyemeye bagurisha ku bakuru, baca bigira mu bihugu vya kure bagura amazu. Abo vyitwa ko ivyabo bigendeka kuko wasanga bagurirwa ku mamiliyaridi menshi. Ubona ko abategetsi buno munsi bafise amamiliyaridi atazwi iyo bavuye. Ubu rero bigeze aho umuntu yakwa iwe ku nguvu, bihera muri telefone yawe buhaye kubwira ko ikibanza cawe kitariho kirakoreshwa uko bibereye. Munyuma Dieudonné Dukundane ubwiwe akandikira titre foncier gifute impapuro ndangatongo. Maze kwandika rero akaba hakurikira inguvu z'igisirikare n'igipolisi n'akataraboneka. Mbega yoba asigaye ari we sentare uyu munsi? Ubushikiranganje bwa Dieudonné Dukundane nibwo bushikiranganje buhambaye mu manyanga y'akarenganyo ngo birabaje gutangura neza bugaheza nabi. Reka rero duhereze kuri iyi nkuru y'ubuso naho imbonerakure zerekanye inguvu imbere y'abatavuga rumwe n'ubutegetsi. Zone ya Nyagisozi iri muri komine Busoni mu ntara ya Kirundo iriko rero ibonekezamwo imishamirano muri aya mezi aheze. Abanyagihugu rero baho bakaba bavuga ko hari ibikorwa vy'ikarashishi biteye amakenga bikorwa n'imbonerakure. Umuhari w'urwaruka rwo mu mugambo uri ku butegetsi CNDD-FDD. Iyo nkuru ya SOS Media Burundi ivuga ko abanyagihugu cane cane abanywanyi b'imigambo itavuga rumwe n'uri ku butegetsi bavuga ko ari ibikorwa vy'iterambere vy'iterabwoba. Murantunge ni ibikorwa vy'iterabwoba niko benegihugu bashikiriza. Ku mitumba ya Sigo na Ruheha abashinga intahe bemeza ko urwo rwaruka ruzunguruka amabarabara bitwaje imipanga, ubuhere n'ibindi bisa n'inkoho bikozwe mu biti. Ivyo bikorwa bikaba bibonwa nk'imyimenyerezo y'iterabwoba biba abajejwe intwaro barorera ataco bari bukore. Birateye ubwoba, basohoka kare cane mu gitondo cane cane kuwa gatandatu bakigira nkaho baja mu bikorwa rusange. Muri ico gihe ngo baririmba amajambo yo gutuka batavuga rumwe n'umugambi uri ku butegetsi. Ivyo vyose rero bikaba bigamije no kudutera ubwoba muri ibihe ngo twegereje igihe c'amatora. Bikaba bishingwamwo intahe n'umwe mu banyagihugu bo ku matumba Sigo. Gukizura rero ijoro no kunyaga abantu, ibikorwa vyo gukizura mw'ijoro bikorwa n'imbonerakure navyo nyene birateye amakenga. Ivyo bikorwa rero vyo gukizura kabirongowe n'uwitwa Ramadani Ndenzako bikaba birimwo urwaruka ruva mu makomine atandukanye. Bamwe muri bo rero bakaba bambaye umwambaro w'ikarashishi, abandi bakaba bambaye ibikoti birebire. Ubwo abanyagihugu rero baca baja mu bibanza bitandukanye nyuma yo kuzunguruka ku mugoroba. Mu gicuku rero abanyagihugu batashe batevye barahagarikwa bagaterwa ubwoba, mbere bagategekwa kuriha amafaranga yitwa ayitoroshi hari hagati y'ibihumbi 10 n'ibihumbi 20 y'amarundi. Atari abanywanyi b'umugambi CNDD-FDD rero barakorerwa ko no gusumba abandi, badashobora kuriha barakubitwa inkoni mu guhanwa. Iterabwoba rya politike n'imishamirano riko riravugwa cane kuko abanywanyi b'imigambi itavuga rumwe n'ubutegetsi cane cane aba SNL bama baterwa ubwoba. Bamwe bakaba bategekwa kwinjira muri CNDD-FDD kwirinda agatotezo. Benshi rero nta mahitamo bafise ku bwoba, baca baba abanywanyi ba CNDD-FDD canke bakambara imipira y'umugambi uri ku butegetsi ariko budasanga ivyumviro vyabo. Ni kumwe mu banyagihugu rero amenyesha. Komine Busoni rero ni ikirimbiro ryo gucanamwo muri CNDD-FDD nyene. Impande zibiri rero zivuga rumwe zikaba ari zirongowe n'uwahoze ari umushingamateka Jean Baptiste Nzigamasabo, bataziraga ihahe n'uwahoze ari Colonel Anastase Manirambona. Izo ndongozi rero zibiri zikaba zituruka muri CNDD-FDD zipfa
ubwibone muri ako gace hakongerekana ko ako karere kadatekanye neza. Akamo rero ko gukingirwa kuri ivyo bibazo nabwo karaterwa, abanyagihugu rero bakaba bahamagarira indongozi ko haseruka mu ntumbero yo gukinga amatata ashobora kwaduka cane cane muri iki gihe hegereje amatora. Turafise n'amakenga ko ibihe bishobora kutoroha, ni kumwe mu bigisha akaba n'umunywanyi wa CNL agabisha. Turabakengurukiye cane mwe mudahwema gukurikira amakuru n'ibiganiro tubagezaho kuri iyi mboneshakure ya Hejuru TV. Basabe kugira ngo ntimuze gucikwa n'ayandi yose twabateguriye muri uyu mugoroba. Mwese aho muri hose turabakengurukiye cane. Fyona kuri subscribe canke sabone niba utari wafyondako. Imana iguhezagire.